ngenza kuba nimba kwataho omusura ndize eri omusurati Ala Imran. Ala Imran ni sura ya kasatu aya ya igana abiri. Surati Ala Imran aya igana abiri. Allah akagira ngu in yamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafurahu biha. Abantu abenkwe endebya mwatunga karungi nikibakora kubi akarungi kachemunga nsita nabarya omugiga ine buli kimwe konko yahuda nanka yaguroba kagari yahuda chamunuguna naye obwe aina magana ina buli kimwe Allah jang mwatunga karungi kachekati tasuhum kabakora kubi wa in tusibukum sayyi'atun kandi mwatunga ekizibu yafurahu biha bashemererwa batera mu ngaro bari obujenyi watunga ekizibu. Allah agira ngo wa in tasbiru wa tattaku konka kuri mugumisiriza mukatina Allah la yadurrukum kaiduhu shay'a. Wenkwe zawe tikubasa kubakoraho kabikona. Hati enkwe nichi enkwe nokuba omuntu nomurikangu nomukunda nomurikangu nori mwanwe nomurikangu nomwendeza kandi obuhansi enyuma nomwendeze bibyo oyo nomwendeza okwerekerera ono kandi ekikusasa abantu abakukira kukora ebintu nk'ebyo nibani babikora abantu ababayambire abantu abeto kumanya mstane nimbi wallahi omuntu kamba hicho kurebera omuntu nomwiha omubuzibu omuhumurumu akora abaje konko cyo kushashura ayenda ngo akwiheho ati abagana bakajya ngo gowonyegere yari kusambya omweshongozo mwakajya ngo okwiho mu cyaro kandi we naenda kugarura mu cyaro omuntu nomwiho mu cyaro akubonabona omureto wawe omuhoburaro omuhaburu kimwe ahendera yayenda kurebya wallahi akibari nko musiza mutahi wawe ahendera yakunda omukyara wawe yampasura amakaya gita okiba wamuleta nkamurumo oyina omurumo weta ine murumo oyina wamwiha wamuleta murumo mukore hamwe ahendera yayenda ngo murumo gwawe gufe abe niwe yagumaho nureba mbwene nsasure ejo ensasura okugira ngo omuntu wakorire kurungiwe no yenda kumukora nicho kikunyiza Allah subhanahu wa ta'ala agira ngo imwe bantu mwe mitima ejo etakuteeka obwenju wakorire birungi noba noyenda omukorere bibi omusasure mukubi subhanallah noyenda omusasure kubi ebyo byokureberaho ni bingi omumaka omumirimo omubyobutegeki mbwenu buri hamwe rero omumaka iwe nomanya ngo omusiiza naswera omukazi amuha buri kimwe amuha enju nungi amugurira ebyokurya amuha sente amuha omurimo ondizo wallahi ebintu ebi tabigamba hariho omusiiza mwana wanje kandi andi hihi munonga wallahi akagenda yaswera omukazi n'obugenyi nkamburuho omukazi murungi yamukorera business yamumbekere mbenu yamukorera buri kimwe enzu bakweta ngo self contained erimburu kimwe tiyakomaho yamugurira emotoka tiyakomaho yamukorera eduka yaspeya konkiwe na ogwomukazi bwakakera omukasese ayiguraho eduka atunga mbwena kwa n'abasiiza abareta omuduka abaha kashi
abareberera buri kimwe abahereza mwenu banibazi mwenu bakagira okusasa komani ogwo omusiza bambe ekyaro kyona kikani kimanya ogwo omukazi kwakukitingiba konka omusiza wenkani we yabira atakukimanya ekyaro kyona kiri kumanya konka omushaija konka okuyamugwiremu yazigira kutebeza brother weye omusister weye nomanya muramu wawe kyankozire ngwite tukatiina kugamba burizo ntubimanya burizo itwe mbwenu tukagira ngo kitakandugaho iwe nomanya brother wawe nibamuchitinga nibamuriya iwe nohunamake ati ejo nayo nakona nenkwe kugira ngo nomanya enkwe omusiramu zirina emiringo mingi hariho kumanya abakozi benkwe okabaswekerera mubano washeyaringa omukore enkwe ninkoko wakuba ndi mwani wawe okumanya omwiba kunyiba okabunama oba nomanya omusiza kwana omukyara wanje iwukanyesize nti nibo baramanya kushisha amakagama kandi obuga gashishikara kari sana nobo abantu bamwe babutegereze ngu mbanze mwite owachi hati kandi ekyakabi waza kubagambira ngo urebe iki kinazura bagira ngo aha ito tukakimanya kare ito twabunama abantu babahinduka abare wallahi arose kumwe kandi seka mutayi wanje mwana wanje akayi n'omukazi omukazi aine nobeta abarangi subhanallah kandi ogwe mukasheka konka ineki abarangi konka busheka wenka niwe yabira atakukimanya ekyaro kyona nikikukimanya hati seka rukari nkorwa sandeti yakora yagira akanza omusitowa nihe akafuka nze kuhingaho hari yagira omusitowa yasanga ye ebi amahano subhanallah empuze zobume bwafire kare yaga ebintu bwenu lo material ya shaitani yona ebyanzi by'abatwezi ebi amahu yari ringe sabulya nyine yagire yamugira ngo iwe mama nanke ebi nechi yamugira ngo iwe tokimanya ngo nyawo nyina barangi yamugira ngo barangi nicyo ki seka takubimanya subhanallah umukazi yagira ngo abarangi nyawo nyine bamarika banje nibangambira nibampabura nibampembazi seka yabihayibona yabyosha uyagira kutebeza abarumuna mbwene abanyabuzare nimanya mukazi kiyankora tumazima namushanga inebi ngo icyo burizo tutangara burizo tukureba ntsinzi buryo tukura abantu kwewunya ngo iwe seka we namazima tumazima kwikiriza bitu kandi nyukenta kubimanya otakubimanya ota ensiona omukazi wawe n'omufumu buriza abantu nibiza abaragura iwe utakukima bambi seka ogwe nakera kuza kukora agarukanye ati abantu ebwenu ekyo nakireta ekimanyisa hariho ebintu ebitutine kunamira nongati byakabinke ebintu byakabinke otakagira ntikitakandika kandi abaganda nibagira ngo wayogezanga uriya nagira ngo rwatabazi na rumanya ati wakora woki ukakora kikuwa kimanyire wakora ki munyawe kisiro omusizo gwe nkakimanya kungwa kimanyire wakora ki hati enko haba kuzikora benyini kandi hariho n'abakuhagira abakuzikora in fact wabo tagambire biri noba wagira bino bahagira narishini babaswekerera agira ngo ahunama konka kuri tukwatana sanka abaturage nkabataka ibo no munyangu nabataka nibani bamanya nkabashuma nibamanya baroji bahunama wallahi namanyangu nankano muroji nankano mufumu na kosama jini no mwibi konka bahunama kuno jangu nibakwatanisa
bamutabariza bareta polisi bakabire ni barwanyi emicembi bonka abantu tugenda tuserekerera tuhunama abantu batukora kubi kandi obwe ayemwe Allah nagira mu Qur'ani ngo wakadhalika aya surat al-an'am aya ige surat al-an'am aya 13 wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yakuruna illa bi anfusihim wama yash'urun ngu amunsomu buri cyaro cyona Allah na kitamu akabira mujrimiha abantu abakozi bebihagaro kandi wowe bari abantu bahangu abantu abamani botakubasa no kutekateka hundi bakora akabira abakuru munonga mujirimiya liyamkuru fiha batandika korenkwe batandika kore bahagaro konka Allah yajangwa ma yamkuruna illa anfusihim illa bi anfusihim wama yashurun konko woni bani babikora Allah nabareba kandi naza kubasasura ekyakabingu twahunama abantu bakakorenkwe abantu bakaryanga tansa batahi babo bena tukagira ngo hakitakandu gaho idha nazarat albala'u amma Allah najangu wataku fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ngumtine bijezo bya Allah nebiheneso byaza kutahamu nibitwara narumanya nisarumanya la tusibanna tubikwiza kugira ngo ogunwe yakikozere mwena no wakikozere no tarakikozere mwena nikibatwa. Okay, barakallahu fikum nijanma nanje wahurura mazima abantu benkwebo nibabi munonga abantu endebya mazima nibabi munonga hache ipogo omukazi obuwagamba iba ari kumuhabu kimwe konka kandi wakatandika kandi kwekwanira abashije ari kubareta ari kubaha na sente capital yomushinja subhanallah tuwakoma kumucitingo mbyikitanga nkolya mbweno ogwomusiza wende mbweno mwibi kandi ogwomukazi akumwongera na sente wallahi amuterera kasimu cyagenze izo yakire sente cyagenze izo yakire sente kandi obwe bahamba omusiza wamwinire rukunda ninjire kizibu. The problem with us people ninja we lack contentment abantu tuba tukumaruba tutwine kumaruba ati nkobwo noreba ine buri kimwe konka stira ariyo nayayanire ruba junati ira min asbab al-makru as-sayyi ekimwe kutuma abantu bagira itima batandika korenkwe barebya batahi babo no butamarwa wallahi omuntu nkindo giro kumarwa akachako koine okasimire Allah wallahi umanye ngo hine abatakine konko umuntu nayenda ngu atunge buri kimwe kandi aho naho iwe omuntu nayenda arebe ngu we na aryahigurukanya nayenda arebe kandi abandi nayenda abantu abahindure nkamadara agatembereho we azahiguru bo baguma hansi nomanye dara ryo no temberaho kunkari mu mwanya gumwe iwo temba step yo kubanza yegumeri yo kubanza woza higuru kuriya ukore byawe konka kandi abanyitima benkwe we nakira no watemba amadara uko amadara tagihaho at least na ngaguma wagumiza wenkwe we yaheza kutemba edara nagakuriya natakwenda nguno nizo aizatembereho nagira ngo ryidara ryanyambire kuzahiguru yakomaho onondizo nabasha kuritemberaho wallahi umuntu no moreka mutayiwe na moreka business wiza tukore business egi negoba atandika akora sente kandi we takubasa tiyakoma kugira ngo takwenda nawe kweta yabandi bureka nogo wamuresire nana enda mwiheho
nana endamweho mbwenu business agigume mu wenka nabwe nibwo bubonero nibwo bubonero abantu nkaba bambi n'emitima mibi munonga emitima etakwizuka emitima etakusaasira emitima naba nayeyendeza wenka kandi obwe bambe iwe nabbi akatwoleka ngwe ekizibu kyabo n'okwizuka tibakwizuka n'okuteekateeka tibakuteekateeka aho okuyabira omuntu ow'enkwe akuteekateeka akabire nagira ngu ekyo kinaza kukora mutaahi wange nyawe bakinkora nimbanta wahurra nabbi sallallahu alaihi wasallam akagira ngu amakuru gabiyenze ngu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ngu tokubaasa kuba omwikiriza ow'amazima tokubaasa kuba omunyaddiini mbwenu omunyaddiini omulungi mpaka wayendeza mutaahi waawe ekirungi kyokweyendeza hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ngu wareeba otakubaasa kwendeza omwana wa maama waawe omurumuna waawe omunyabuzaare waawe omutaka neiba waawe tokwenda kumwendeza karungi okwoine omanye ngu tori nabbi akagira ngu noba otari mwikiriza mpaka hatta nkimanyisa until you wish mpaka oyendeze mutaahi waawe ebirungi ebyokweyereza wallahi ningo omusingi gw'eddiini hatha eddiini y'obusiraamu eyemerera aha musingi gw'emicwe emirungi gwokweta omu bigere bya mutaahi waawe ng'ogwo omuntu wunkwenda kukora eki kurinyawe nibakinkora nkahurra nta ekyo kurya omuntu nakiteekateekaho kandi omanye ngu almakru sayyi'u nabbi nkoko nakworeka mu Qur'ani Allah akagira ngu mu surati Fatir aya 83 almakru asayyi'u yuhiku bi ahlihi iwe nogendo iba ebyabataahi waawe ebyabatahi baabo noiba emari y'abandi ogirundana Allah akagira mu Qur'ani yukiduna kaida wa akidu kaida hati abatakumanya Qur'ani ayejo nebatangaza awako Allah nagira ngu nibakorenkwe nanyewe ninkore nimbakorenkwe ayindiza akagira ngu yamkuruna wa yamkurullah ngu nibakorenkwe na Allah bakorirenkwe hati abamanyi kuba abire nibashobora nawe Allah nakorenkwe bagira ngu ngaha enkwe Allah ezakora n'omushuma kugenda akiba akamureka akarundana mbwenu akarundana sente zikakanya agatunga amagana n'amagana ebibanza aba yakiroko yabire n'omuzeyi byona Allah nawareta abasuma byona babitwara hati kiriya Allah ekiyamukozire n'okumureka akiba akarundana akayongeraho kuya Allah nasiga byaba bingi aleta abandi niwe babikwiba ohendera ekibyo wa Allah kiriyo kandi ne mali tuwagisigaza niyo yamkuruna wa yamkurullah hino musizo wa akibente za cardio terror ansanzu na mwinda sayiti kwenda gambe cyangwa basakumanya musiza akibente za batahibe yiba nekibanza akaziba nsanzu na mwinda zikazi ryente nka 20 zagenda zazara zakanya izabire ziri 20 zahinduka amagana 2 no kurenga yayikanogura famu yayongeraho itaka ndente zaba nyingi koko mwaka gwe12 iwe uriwa entaka ziba nsanzu na mwenda mwaka gwe12 akanyana akizukuru kabizukuru bente ziriya kagenda kagwiraru akanyana enyana mbwene kure yamani yiza kwizira mu kiraro
ya ente yaruga yamutomera yagwa hasi yamurubatirira mpaka kubagire kwiza kumutasa abarisa bakasanga wena arinka ko kureba kimbwenu akaza kufa atakibasa kwemerera atakibasa no kusitama mu katebe bakumutwarira ahamukeka bati okuba ente kamucyo kimwe hati ejo nyakizukuru kabari kaziriye ziye yayibire kirima 20 konkazamara kuyikama 200 harugamwa kamukoraho icyo nco Allah yagize ngo inna Allah nabiyaka sallallahu alaihi wasallam ndi inna Allah la yumhiru adh-dhalima hatta idha akhadahu lam yuflituhu ngo muntu nayiba Allah mwesiza ariyangatansa Allah mwesiza akorenkwe Allah mwesiza akora bikanya hatta idha akhadahu nazam kwato murundu gumwe lam yuflituhu takubasa takubasa kumurema takubasa kuchize echo takuchira bamwe lam yuflituhu nchimanyisangu orukwata Allah rwakumkwata wallahi takaruhona konkana abasamureka watekateka ngwaino bwinje na ibati bakumkwata ate norewa Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam akajana Allah mumbabazeyi Allah nomkwata mpora munonga na rebo wenkwe nazikora amwesiza takubasa kumkwatiraho amundu go kubanza nababa kuchitinga wareba ngo mukazi bamukwata bo musiza bamukwata ari nashambana umanye ngwe mirungi ni mingi mbwenu cyarenga nikibacyarenga tibakubasa kumkwata umundu go kubanza Allah nabanza yamuha chance na akayetisa akayetera umfuba konka wagumizamo ajangu buriya kana kikoze katabarankwasire kangumizemo agumizamo mpaka na abanka abanyankuru bajangu kanyagomba bakagira ngo urwomucyori kanyagomba baninza kurani batemecuri kuba atemere yagira ngo bambya ngo urwomucyori beba cyorumka mwiza kurani bakitomusefuri mpaka yagira kuza kurwomucyori akasika akiyomo ariyo umururo gwa Mose nabenkwe nikwe bari na yanga kwetisa gengwe kikumana nkimara ngwe nakimanyira kibe cyaburije hatta idha akhadahu lam yuflituhu Allah nateko kumkwataho kandi yamukwataho takubasa kumuhona wallahi okay barakallahu fikum ninjana wanje wahura amazima abantu mitwine kwegaruka mutube abantu barunji mnonga twihemu okuba endebya abandi bantu abo kuba Allah subhanahu wa ta'ala yakukwata orukwata rumwe noba otakubasa kuruhona so mnano waze twaza kubanza tuzekakye omukaho muronto tugaruka otaga Nebimanywe mbeba tabajuka mbera tabajuka otaferwa tabajuka nebyafayo omuzano musya obusasi bwo mukazi yayamba era ni watemba basa inakutia onesto yebuza omuzano ogu nugwegese ebintu bikwasira hamaka nokuwa kubasa kurwanisa okutunduzibwa okuhereza nebitiniso mubashwerine hamwe nebindi bingi ebituri kubugana mu maka gaitu kwata muhanda ugaruke wani wajangwe chisiteta nechikaze ninga nechishisha no mukazi bambi aro mukazi ari kunuke chai mara kuriya takuzagaraka no mawe imbase kwata okora ki Nita kasho mucheka gw'abajenyana ukora hoki nanya ninkuze cyakuyamura mweze shana iki iwe entebe nashitamu ko nara wana leta kacheka nakataho nabyama nakora mushango iwe shono stama mucheka ugaruko stamena ntebe irone box kireka nonda kufota rwiriwe omuzanogu
nugubaga uruhobo rwa mukaga na Sunday shayi 3 z'ekiro kandi gwija kugaruka mu rwo kubanza no rwa kabiri shaha mwenda n'ishweka zihangwe. Orwa mukaga Programu yitu ebyo gwombeki natuyija kuba twine omukugu ale namugumya nayija kuba natushoborera ahabika by'amatara ebishimye kuba nibiza omumajgitu aguturu kuba twombekere kuba kuba noteka teka ningo ine kitekateko cyo kwombeka enju otakaferwa program age ahabo kuba noyija kwegamu umuntu bwireki obwoshimye kuba noteka mu amatara aha stage ha kandi nubwireki obwoshimye kuba noyeta mwogo mukugu kugira ngo akutere mu amatara. Most cases abakuba bari omubishenge takwendege light kutera munonga ahabwo kuba yija kuhumura na yenda light erahumuzo bunguke ijo nebeta light erikwaka munonga arukutandika kupuraninga okwombeka muhabura ngo astamina timu yana mangwa ineju nungi astamina timu atakakoze sobwenge bwe bwonka na engineer. Yes, ahabwo kuba engineer kwaraba engineer okwombeka bisika engineer wo kuraiting enju ninga engineer wo kushakara ninga engineer wo kupuranga. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. None wanje nakwakira yumukahumurako reka tugumize muna program itunyamurunje program y'Ubusilamu live aha on TV West Studios ancinemo Shekasi Muhammad Kayaya Amir Owambara district kanti tureba nshonga nkuru munonga ekwatirine nana akari omu abantu abinenkwe abantu endebya abari kurebya abantu abande abitunyenda kwizusya ngo nimba shaba obushagici ntandikire kitongore nakita Hawa Saleh Foundation kandi mazima ngenda kuyamba abana bari kuruga omumaka gatari kwebasa na nenshaho ezishomero enkito zishomero ebitabo za uniform ebintu nkebyo mbwene basic necessities za ishomero aturebeke mu mazima twabibaha babase kubaho kurungi munonga abana bamwe no bashanga batine enkito batine nshaho z'ebitabo oshanga bambi omureba kushobera oshanga uniform ecwekire. So nagira ntona shi abana bahweranda niko kutandika ekitongore cye cya Hawa Saleh Foundation okureba kandi nabasa kuba kwasa so nimwe nimbashaba munkwase aturebe cye kandi abana atwagira okutwabahwera babase kubaho kurungi munonga enamba ni noti mushanju ena kinana nibiri abiri na mushanju noti ishatu ninga shi 0774 82 27 03. Yes, nobasa kunteraho enambe ejo nkongere kushobora abwitowe oyine kona akokubasa kumpereza kureba ngani mazima twahwera abana abo. Yes, so shina ni kushaba tugumizemo otushobore atureba akabi akari abantu abenkwe nanendebi webare munonga barakallahu fikum jazakumullahu khair. Hati ntakagira hari icyo nanyawe nkiriza mbasabe batayi banje mwena abakutureba ejo Hawa Foundation tujagire aho kubaniza kuyokwera abana bitu abana ni bingi munonga bande abarukubi abamwe nagenda isomero bambe nakagito takine kandi imwe no basa kuba onyina abana bakakura kandi obugito bukiriyo bakabisiga ebintu bijira utayina okubita abantu umunyati abantu bakenda kuzara munonga naba yazire karabana bakura hati kandi ebintu by'abana bikiriyo obugito bwabo bakakura kare inshawo z'abana bakoso mu isomero emyenda watunga omuntu nkogwa kwenda ebintu ebi nabeshinja tumuhereze ogwa nubora bibike abizukuru bawe nibiza kuba batakibyenda nibiza kuba bitakiri amurembe naza kubona kujangwa ijagiye kino hakizwara nibyemirembe yanye ya 19 ito turiyo mu age ndizo hati ekirungi no kubisadaka ukatunga
okatunga wa Allah yes kandi watunga omuntu nk'ogu ntumanya niwe mutwe mirungi niwe mazima n'omwesigwa ningira ekyo tukitemu amaani mingi barakallahu fikum hata tujja abantu b'enkwe akabi kaabo society yoona society oba munyankore nicyo ki mbweni community ekana n'oluzungu abantu boona ehibari abantu boona ehibari oba muri akyaro oba muri amurimo muri nka mu katare mwena muri abasuubuzi oba muri omu bizinesi emwe oba muri abariisa mwena abantu boona ekyakabi ngu tikyanguhi kuburamu endebya ab'emicwe mibi nibaba barimu kako aya nali kusomera Allah akajja fi kulli qaryatin ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimina liyamkuru fiha an igana abiri nishatu hati akabi kabo abantu abo number 1 abakukira obwingi nibahendera baza n'omubafumu wallahi bari kwenda kwisya ikintu inayenda nabasa kose bindi bireme agiye ngo kunimba nintekwa kumuroga ariho agambira mutahiwe nguti kubasa kwizaha akari neighborwe yagira muti kubasa kwigure duka nkastama nkareba ba customer bazo go mukazi nyawenta kora nyawinkiza kora kandi bahanjoriya tayina mushango we nagamba je nabakastoma namanya customer ke ya nabakira iwe okaba okuyomba bakwiruka kandi wono endango omuroge arugeho akagira tukwiza kubasendekereza ntubasa ko ntekwa kumutamburira ati bakutambura nchibani chimanyisaki naenda kuzaba polisi naenda kuzomu mankai ntekwa kumutamburira hato ko kutambura abantu bahendera bazo mbafumu bazo batwete umusilamu shiriku barete mbazi kandi obwe ebi byona bizo mu community nari som society akabini kakiza wallahi abamwene iwo kimanyengo wazo mbaroji okaroga mutahi wawe yedini y'obusilamu noba wagifero nobo tashigire tokubasa kuba muroji okagumiza mu oriyo musilamu wallahi inocho amukimwe isalamu eyido oba muroji ibyo busilamu birugeho obogumiro mu busilamu otakazo mbaroji ati yakuna kabya ko kubanza kabya ka kabiri anna almujtama anguso society na rishibe abantu bona bagira mu abantu abanyitima abantu abemitima mbi abantu abakurebya batahi babo yamhaqullahu albaraka yamhaqullahu albaraka nabi akajja sallallahu alaihi wasallam anti Allah kajira ngo ana thalithu ash-sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma صاحبه فإن خانه خرجت من بينهما الله حديثه جن حديث القدس الله wenyine wakugamba ngo abantu bona abakwatansa abakuhwerana abatinire batahi babo itima nimbamba rumu nimbayamba nimbongere migisa fa in khana omwe yatandika kuryanga tansa no kurebya mutahiwe kharajitu min bainihima nyawuni nimbarugaho kandi Allah yajya mu yakurugamu kandi muhara no wasigaza ki hati abantu abanyitima ayendebya baba ryo mu community mu society baraka za Allah naziham bamarika ba Allah abakurete migisa abakutusabira abakutuha obulinzi tibakwenda kureba endi abantu ababi abantu bakwetangu n'abasumankuzi n'abagambi bebishuba bamarika tibakwenda ngo babashabire kandi bamarika barugo mu cyaro basi masigaza stane zayikore kigenyi hati ibaraka za Allah nizicendera baraka za Allah nizacendera ebintu bishatu nimtekwa kubaho nimtekwa kugira intaro zitakwaho nimteka kugira obworo
nimuteekwa kugira endwara entaro obworo endwara abamanyi bakongeraho n'ekyakana enjara ebintu ebyo bina community yona erimu abarogi erimu abantu abakulyangatanisa abantu abenkwe abanyitima ebintu bina tibikurugamu entaro tizikurugamu endwara tizikurugamu obworo tiburukurugamu enjara tekurugamu manya awe byona hati iwe tekateeka oriyo nohinga hina akurugo omusiri gwawe oriya narogo omusiri bitebigwahinga bife ati manya egyo niyo nzara kubera afe nyanyakundaza omukatare tinyine kindasanga waroga ente waroga iwe obe nomanya ng'omuntu omwe yagigahara Allah akataho system ngwe sente zaba zirimu baraka twena nzitukoraho ati nyawe nabandika omusomesa natunga salary yanje oba bampe emitwaro yanje 8 oba 5 ninza kushuma hariyo mukatare ngure enyanya ngure obutunguru ngure enyama ngure akenda kamwana sente nishohoza abo baguraho nabo batunga omuhingi yahinga bikera naza kubireeta mukatare osange ekihimba kirungi kiri fresh osangeyo enyanya konka byafa nibyo kureba nuzo mukatare ebintu bitarimu amuheru osanga ngo ebihimba ngo abasubuzi nibabiha Rwanda mbire ndi Kampala natangara ngo emondi hati niziruga Kenya kuriwe ngu emonde zabire ziruga aha mwizi hihi mwizi Rwanda hati emondi ngo niziruga Kenya kandi za mwizi ngo ezo zikafa omurogi omu yabakyara katandika kuroga mwena ni muferwa wallahi hati abanyakenya emonde zitwabira ntura ngo emonde nungirizirwa kabari hati zaruga Kenya okiza kurura ngo emihembe mirungi yabire rugasoroti nebitakuri ngo hati nibiruga Kenya ekyo kintu ensi yona yazamu abantu abanyitima abantu abakweyendeza abantu abatakwenda n'abantu abandi batunguke abantu abo Allah na ensi nagiha mubaraka endera yazo mboro yaza obo twagigambe ebintu bina entaro zitakuwa enjara endwara obworo ibiona n'ebintu bibi munongo mu society okwa omuntu yagigahara naza kuzara abana nibiza kwizo mu masomero basasura fees isomero bandikosa abantu bingi nabo bariho ondizo naza omwana naza kumutwara mukatare am shopping niwo wa transport noza kutunga no wa board mbere sente konkaba nyitima obwenchi ne baleto bworo omuntu nana yenda we omuntu omwe abayi nebye cyaro cyona wallahi omusanga ngunanka ngo ari nagura abantu nabafurura nabafurura ngo akore cyangu naenda kusiba farm osange itakiri bakubira ni bahingaho ebyo kulya bikabaho uwo mugiga karigura yakoma farm ya za America konkobo yabingamwa abahingi yahingamwa itito tukakurita kabantu ndarisanko kuba kwenda so emigongo ikebe irifuri bihita abantu bakulisa konka abantu bakeyendeza amataka bagakoma kandi cyo kutangaza abagakoma n'abagiga tibakwenda ngo abandi bagakoze kandi buti bagakoze gariyaho gari vacant bo bariyo okwe omweno burango irita kanelyo ango je farm ngo mugiga ali Canada akajikoma akataho senjenje taro akurisizamo arahinga itakarizaho abantu ngwenero nitima kandi ekikutangaza nabatara tarabitungiro omihingo emire ekire
akajazoko yapanga yatunga icyapa yasanga abataka yabajangwa ni itaka ryanjye was quarters murahuke mu rugo mu itaka ryanjye rebe cyapanki abantu bajangwa yitwe n'ibituro by'aba security byona kandi we cyapa ukakitunga ryari yabaje wabajanga n'abahimi yakebiri bitabona abataba wallahi ati abantu abakurebya batahi babo nibareto buru nibareto kunyangarira nibareta buri kibi kuladhe Allah kajangu wataku fitna atusibana alladhina dhalamu minkum akhassa ngwaka bikaba kozibe bibi kaza kwiza n'abatarabikozere bona nibarugenda nikabatwariramu wallahi Allah musta'an. Naam, hati ningira obature. So okay, barakallahu fikum bitna bweni ndeba kiri karini kagendera. Cyane nyenda kureba abantu abo ekineso cyabo nicyo ki. Adhabuhum. Yes. Allah kajum surati an-naml aya 85 afa amina alladhina makaru as-sayyi'at أن يصيبهم الله أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أفأمن الذين مكروا السيئات متبقى شمانيا أبابا فبكرة إنكوي nibateka ngo bari safe wallahi Allah umuayeje akagambe ibintu bibiri akagira ngo yakhsifa bihim al-ardh unaanza kuba mizensi au yusibahum adhabun alim ubanaanza adhabu adhabahum min haythu la yashurun ubanaanza kupata punishment ya mani batakuchiteka no kuchiteka ho mukibasa kubaho hati niyo adhabu ejo konkati nkumanya bobwire babukiro tukarebira umuntu akakora ki exactly tugambizaho jazakumullah khair twine gukora tutakureba ngo twaransa ubukiyariyo we nanenkwe nashi hati twine gukora na icyo kubanza no kwirukira wa Allah subhanahu wa ta'ala nabagambire ayeri musurati ala imran igana abiri Allah akagira ngo wa intasbiru wa tattaku la yadhurrukum kaiduhum shay'a akagira ngo intasbiru muragiro bwumisiriza mukatina mukama bakubasa kubakoraho kabikora ekimwe ekitwe tugiro bwumisiriza kandi tutine Allah harone twakweta adhkar al-mudadda lil-makirin edwez tukusaba ngo Allah aturinde abakozi b'enkwe edwezo kamba heo ezanguhi umusilamu yakubanza yakubasa no kusoma munonga ayatul kursi ayatul kursi niyo aya 255 namna waza kubyama ejo nibagita ayatul hifz ne kutaho burinzi no kusoma munonga surati kulu a'udhu birabbil falaq kulu a'udhu birabbin nas sura ibiri ezikwerera kwa mu Qur'ani buri musilamu nazi baze sura ibiri kulu a'udhu birabbil falaq kulu a'udhu birabbin nas eruho ayo kugira ngo min sharri hasidin idha hasada wa adon dinde ebibi byabenkwe nabanyitima nesure kwerera kayongo kula a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nar eza sura ni nkuru munonga nabesenyereza musome munonga kula a'udhu birabbil falaq kula a'udhu birabbin nas eza sura zo kwerera kayo ekindi no ku buri kimwe cyo kuzakora warebe ikintu cyawe kirungi umo kigambire hedwe kugira ngo masha Allah la quwwata illa billah ekintu cyone cyo kureba ngo ine kintu cyawe kirungi oyine umwana murungi yakusemeza mukwate wamureba one mushikanungi ente nungi urutoke rungi buri kintu cyone cyo kureba ngo ne kirungi Allah akakikwereza waguma wakireba gira ngo masha Allah la quwwata illa billah
nabbi agira ngu Allah yakuhereza ekintu ekirungi okasoma edduwa egyo ngu masha Allah la quwwata Allah illa billah Allah nakikurindira tina kubasa owe omunyitima nanansiisa obwire wallahi nakora biri kumugasha n'ekindi Allah yakuha ekirungi kyona gumumusima gye ngu alhamdulillah Allah omusime wasima Allah nakwongera akagira ngu la in shakartum la azidannakum mwanyebaza niza kubongera ekindi noguma mnonga andimizi buli kyokuza kukora ogire ngu bismillah bismillah ejiri mubaraka yamani ekindi wabuga na mutahi wawe salamu ejo salamu tugitorere batahi bitu mnonga salamu alaikum ejo salamu nabbi akagira ngu afshu salamu bainakum salamu tugitemuna kajja abaganda bakita tugisemu kajja mbwenu buli kanye bebur hamwe obugi salamu ni baraka no kwendeza mutahi wawe obusinge obugiga ebirungi kanche nawe no buwa kuba notaho mu makaga oba business yawe obenje notora salamu oba harimo umuntu obatari mu iwetora salamu ekindi omuntu yakorera akarungi kona mugire ngu barakallahu fikum nawe agire ngu fikum barakallah ejo nedduwa nungi munonga ekindi hariho aya ekuhererukayo mu surati tauba surati tauba ine aya ekuhererukayo negira nkul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ejo aya nabbi akatwira mutusoma mukasese emirundi musanzu no mwazo emirundi musanzu walisoma emirundi musanzu Allah nakutaho burinzi nebyawe byona mpaka lyarenga walisoma mwazo Allah kiro kyona nakutaho burinzi mpaka bwashesa ejo nayo ni nkuru munonga mbwezo zadiri azkari ekindi kitali azkari ni almuhafaza ala alwudu'i ejewuzu okutunga ewuzu okuba newuzu waza kubyama byamoyi newuzu waza kutambula safari kikabire kirungi otambule safari oyine wuzu ekiri kumanyisa she nano mchara yabari omu nobu akubyo kikakuzibira kuba na wuzu yimajeta wudu albarakati walhifz ti wudu usala wa tawaf wa qira'at alquran nomanya ewuzu erimwe miringo ebiri hariho ewuzu yo kugira mu nyenda baraka za Allah n'oburinzi bw'abamarika ejo buri omwe nagitunga n'omukyara ali omu mitwe nagitunga n'oyaweza kuzaara nagitunga kandi hariho wudu asala wa tawaf wa qira'at alquran ewuzu yokusaara neyo kusoma Qur'ani neyo kwetorola Kaaba ejo woti olyo mitwe ejo tokugitunga okuba mpaka wakira hata okutunga ewuzu nakyo ni kirungi njikobulinzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala ekindi abamanyishi bakutugambira ekyamuheru kugira ngo obwire bwahwayo ne kitimanu ni'ma ebimwe ebirungi ebyoyine abantu abamwe emitima ya omanya mpise bakagira muzike hari emitima y'abantu ekushana niwe birungi ebyoyine otakagira nogambira buli omwe abamwe kibakwendeza wallahi kyaba kitakwetengesa munonga otakata ebirungi byawe social media wallahi ebisani nindeba abantu bazamaka bari omumura mbabo bate ebisani social media noyenda kworeka ki abandi bazomu kucyakara mbabo ebisani babita social media yo gomusizo okucyakara nawe baro narisho mucyara wawe abakumukunda nibiza kukorera enkwi umukakuririmwa ebimwe n'imezimwe ebintu ebirungi ebimwe tubireke biri private tureke bibe biri private tutaye ekindi tureke okwepankira abantu ngo nobakiza sente nobakiza obwiga nobakiza amani ikintu kyokwepanka nikibi nikiretera nokora abazigu bingi eyo koma kwepanka noba no training niyo koma kutunga benkwe bingi munonga okay barakallahu fikum nani wanje akire katikata taza kuhendereraho kampamyo nkine kiwaiga on program eki bitu nenkwijuka ngu enamba eri official eya Hawasali Foundation ni 0774 822703 yes no basa kumutereraho
tokongera kugamba inshallah taala ahanna nasigara ntawasali musa nanyinemo Sheikh Kasim Hamud Kayaya Amir Wambara District okutaturun tureba ahanshonge kwatirine nana abenkwe twaza kubendeza kurara kurungi wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abanya Uganda mwetebeka nisize ubu ni bwo bwire bwo kucamo